Mbia muno murigereria omwanya Gitinga TV asoko wemire omoroberio kubure minobonda yaro tuatare gocha bubasi asto chikorigereria obosimeka kwe bituma osibando unamo kawo chibatwaresa na kimoko chaka ngakita gero korasi omugondo lindonya wale ligasa libwenerete kurwa so mugondo ase bole mewe chibando ya mwariga ni omwabisa yare dinokori bien tara ate bingo murigereria ngakita gero kore mugondo bumoyo panole bono kore mugondo biaro sibu nande berani Biamono murigereria soko giri manya Gitinga TV naende karibu sana aso moroberi bwo gosimeka bituma kogera abantu abange abagusiya banjite bituma sengenjo banariro bokuma ande gore nawo toko basimekero bituma twaba orokingana kiba kolema ande bagosimeka litangani kabisa kerokorosyo umugondo tare mirigo kolemo umugondo ekero kwale mirito gotebo kolemo gotangania kwale makapisa nabo kolema na magoko osole mine ne chieri osole mine tractor ekero wakorire kolema gotangania otigange chiwiki ibe irioga nyetenga nyume mbule taratu chiwiki ibe chikoera oichobokie bakoroka harrowing ase gesongo ekero kwabokirie eribono ndirie mbule tegete gochikongea gotwa obokia saria erigere liroba liriri ase binyambi biri onyara byangere komera ebinyambi biri bibwate bikwe nande liroba liri ekero yabwata maticha amange oyakakani ligera marobari amachiko bama yake igo ekero kwalemire bona kwalemire lyakabere bono ole ready gochigosimeka ekero gwakore kore babono umugondo tekero rara matukare ngoma ya gosimeka kotoba kori gokoire chiwiki ibere okore mogotangani oreme for around 2 weeks mugondo otobe omana goicho oreme bono obokie ligero ite binyambi biri onyara byangire komera alafu na maticha ali amanene eri na marabati gale ekera gituma gochigosoka ngebase gosinyu gosoka sengenjo ya maticha bono ekero kwale mire ri akabere oganya around amatuka abere atatu bono bogocha mugondo osimeke bituma ke bere prepared usiga bire byanchi osimeka mbia mono embusuro ne nyingere seed companies ne chinyinge chikoni ebituma kibitume byonsi pichikoni ebwate either ebia long season or short season yani ngakinere buna bono egochakera mutinyo January gichikorwabo okorema twacha korema emigondo February twasimeka February March inero long season ekero tobate long rains chimbore chiri chinyinge chimutinyo kano gatano chimbego cha enchiroro kuna Kenya seed ne bwate mbege 6218 6213 6210 629 628 625 ebitume ebyo mbiri bya long season because season yibate mbule nyinge nandere ntambi nechi company chinde njira una Pioneer seed ne bwate bya Monsanto ne bwate bya long season Western seed ne bwate bya long season alafu ndo bwate short season rains yewe chakango mutinyunia onano kianda ogosimeka ebituma biri bikwenda chinga kichinga because nga kiyerenge nande bwate ama ambulance nini tobato emetinye tato eneiga bono otobwate bituma bya Kenya seed mbiro bigo chakana 5 series okonyara bikire 5 520 517 516 513 624 na ekero kine bituma ya short season alafu nechi kwerende chinde njiro chibwate buna pana seed ne bwate pan 15 ntobwate 4M21 so it depend nechi company. That's why togosimeka bituma ekero tokore demo togosimeka different companies irigero molimi bieko echoreranga nkirikiga okoribia. Yes. Kora otabingo magikoro kwa. Italia nenjo isiyanga sana. Mugondo je mugondo le bituma gosimeka. Magikoro atabo mobza somiri go gosimeka bituma le usaba arokere gocha gocha. Mwanza bunajete abasamuri yosimeke bituma kyagirigacha no gosimeka bisa kyagirigacha tatebe tunaenda tukutundisa ngi tubwateliwesa Sajare yes bituma mbere gusingora tokobeka chi bando kibi si tokobeka ibere sato
lakini ngoete mwasomia bali mwabeke ya meya Yes. iganga kikwa ko bateba beka nandi ngiye bara mu wanjiriria ya meya Mbia mono otokubeka egetume kemo ase ngencho nalio kunyara kumanyana kyoboyo kibekera kengani abari mye bange ngendo bakora igo bakubeka oboyo bwegetume kemo babeke bituma bitatu so end result nelina ekero getuma kiri kiamire ebiko nganganira oboyo boli kwanyara kwa rosiri 8 amasa kwabere negetuma kenga gachonda kemo bono preferably osimeke buna togoteba osimeke getume kemo ne space engana bo kosena bo osimeke bituma bibere odabo osomente obuoyo marakabere buna togoteba getume kemo ne space osuke marakabere space nye yedekera bakora kurwe getuma gochie kende kurwe line ye getuma gochie yende ekero osimeke getume kemo igo gokora spacing ya 75 centimeters kurwe line mpaka line yende by 30 centimeters kurwege kamago mpaka kamago kende bono line yago eko bachibuti ibere nenusu eso gotaragati alafu kurwe kamago kemo mpaka kende kibutie yemo ndo botikia gochia abuna bono matime kondo gusiga keije abantu badate gusimeka asomo gondo moke orusiriga sari nene yes ndo botikia ko bana kero monda gusimeka asomo gondo large scale una naro kwa rinka ro monda gusimeka bitumene kero gite mbuya mono ekera gita kirige gusimeka okonyora kekore gento gero calibration kere calibrated yani kepimire nga buna gekoiguraga keigoire efutie yemo ekero gekogenda nesa makomba ali agweta igabuna kirese gekobeka igabere measured 75 centimeters bono kwanyoranga buna gekonya gusimeka igo gegusimeka 75 by that yes mbea mono murigiria sokonda ko bana intwe amwanya getinga TV umurobere bobere minobonda na tokoegera gusimeka bitumari zikuri yale ngomo sara toro kina tobage kamago ekirani mna togo pima togendrete koegera mbea mono murigiria nagote bikuru abritangani ngomo sara toro kinga gitogo pima kurwe line gochie yende kurwe gituma gochie kende nabwate bitega bibere ekinde ngerensa igangora tokora demonstration ka okora muno muremio omura obwateranga omura akora na makora omurigereria nande mbiya mono soko endra kurigeria mwanya getinga TV bono otete kurigereria spacing goseri bagana kyobwerete gotiga to gotigari nene to gotigari sinini ibagari ritakeire bando ekonyore kunyara kurie ndagere yae bweri ndekinene chingu ekero okuria libaga kwanza igokora twegete omote kwarosia chifuti ibere nenusu igetekekere chifuti ibere nenusu 75 centimeters gwatungeke gwatwara bibere ase line yemo ekemo gegotungwe mwari bwe line ekendi yatungwo mwari bwe line kwamana kolete ngori kwagesiba kuneke bono gesibire iga bono ngonye line yarengega for example twakire bikamo gobune ebi bono twakore baka moino ekero gopima igo kwimukegete kwarenta kwabeke seke kende kwabekererete kero kwabekire igo kwapime sige goika bono mone gekire iga no gotongeraga watongegete kende igaiga nande kwagenda the other end moino asera ini ende kaerete nande sikiarenge nande kende wapima buno twapima agaiga kama na komusengo liye kwanansirira iyo ntomo limya bana takumanyangeliga onya always kwarenge gwake enkoli ese obegetera ini enkoli kururugoro wake enkoli kunekerera ini okogenda wake enkoli kururugoro aso mugondo bonso ari utabase gutamba ne space ekera ose gwaka eyo wake kururugoro eyo wake kurumate okonyera koigoire space ya beire nenake yes yekyo bate abankelinga onya nale gwata muna ke kama yake yakire side yake tekuru gomo tera na kuruga yes onya kwarenge gwakaga oro kware gwake sengoli yawe yarenge ga kware gwakaga na mate ga nere ngoli yawe kereko baga na ro gwaka kuru yes so ekero gwapimire iga for example ga yotwarenge gwaka kuruguru naga na to gwaka kuruguru kero gwake efutie yemo gwaka guchimaega turi gwaka bikama guchibusi gwaka guchimaega ali samara bakugwa nandi gwakor for example ekero gwakire iga aige sagwa nande
nandi no gwaka ose komesha bono gaiga ine futie yemo nandi wacha nandi waka boyo nandi wacha nandi waka boyo nandi waicha nandi waka boyo nandi waicha nandi waka boyo mpaka wakule laini so akero wakire iga wako kwenda guchimaega yure nishuanga space yago yebi kamago igwere efutia yemo kogenda Ngingwa kuchinsangana. Around 2 to 5 centimeters. Kero gwa ko jinsi. Tabona. Wake uchinsa around 2 to 5 centimeters. Yeah. Kero mugaso murakero mono nabo waka around 5 centimeters rigere chikonyora obonyiu. Kero mbule ere waka around centimeter ibere mpaka isa toiga. Sawa. Okay. Esegine ndoro tigatorore oyora yebuwe gonde yeroti Mbemono mwanju muri asoko ndako ya Manyagitinga TV. Onyore ndi assembly nateba ere borungiga. Anye chibesa chi financial yenge machiko genda ondeta yokobori assembly nero. Egere totebya abana inchi baitase chimbarasanga kuruga kurumwanya boke paka mwake muntu mwino mobasa usimeke bituma kati alira biri ni amaemba simeka maemba Oyo oseno mumubea tumutagetiga seito oyo oseno monyere bari tumutagetseita no mugirango mujando yombojoro sali skulu cheito oromo ayirire na benge no muntu engoko kubura chingoko mamye cyagenda cyatocha mwamura lakini magoroba cyabeka amagena se mwabonya boke nabo murobiri tokwanda igo aseo muraina barai ekero mu kisimi cyino kingotu tiredi cyino kingotu gese cyagacete ndeta yo maite kero cyagotirenga ikigo cye ne kisimi cyingotu nkigwate ci heavy metals kikoro kubuna mercury red timbe ekero yakira so mubiro ego kwa kansa wako adi mani remove of that officer umwabe ko ekero gutena chikure chimu uju waka kanya orikero muntu ngoli yale ga ya maso in terms of political party yeah onererie